Turabona mu kijansi bakunzi ba Free Media Live tubifurije amahoro aho muherereye hose ku isi. Ubu tuvugana turi kuri airport JKIA cyangwa se Jomo Kenyatta International Airport aho twaje gufata umuhanzi wanyu, umuhanzi mukunda, umuririmbyi ubica bigacika hano muri East Africa, Israel Mbonyi. Muramuzi nta wundi ni Israel Mbonyi. Murabizi neza ko ari muri Kenya mu kanya aralandinga hano muri JKIA. Niho turi rero twahabagere nka Free Media Live. Reka tuanze tumenye amakuru y'abari hano uko byifashe, ubundi twumva uko biraba bimeze, tureba mwiteguye gute abo muri kino gihugu cha Kenya. Mkubwa, hello. Hello. Uko salama? Uko salama sana. Uko salama? Yes. Unaweza tuambia kwa majina ni nani tunaongea? Naitwa Cynthia, I work here at the airport. Yes. Uko aware ni nani analandi hapa Jomo Kenyatta? Naona watu wameanza kukua wengi sana. Kuna mwanamuziki ambaye mimi nampenda sana anaitwa Israel Mbonyi. Anakuja hapa leo na tumefurahia kumpokea on Saturday. I look forward to the concert. Asante sana. Kuna mjua nini unajua kwake? I know this special song that blesses me every morning. On Sundays especially, I love it. Nina siri na Yesu. I listen to it like almost every day. Wow. Yes. Kuna nyimbo nyingine yake unajua? Kuna nyingine inaitwaje, lakini I love his songs. Yes. Kama Nina siri, hebu tuambie Nina siri. Imba kadogo tu. Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Utakuwa kwa concert? I will come. Aya, asante sana. Karibu sana mkubwa. Asante sana. Nshuti bakunzi rero murabona ko abanyagihugu abantu ba hano bakunda Israel Mbonyi ku rwego rutangaje cyane. Turagenda tubagereraho, tubanyuriraho, tukora udutiza kidogo, twumva ko n'abantu bamwiteguye, bazi ibintu bimehagaze gute, ibintu byifashe bite. Ubundi ni kuri Free Media Live. Tune in, tuhave tujane, ubundi tube turi kumwe twakire uyu musani.